Di balik tebing tinggi Probolinggo, tersembunyi air terjun Madakaripura yang megah dan selalu diselimuti kabut abadi. Konon, disinilah Pati Gajah Mada mengasingkan diri setelah mengucap Sumpah Palapa yang menyatukan Nusantara. Dalam gemuruh air yang tak pernah berhenti, Sang Patih melakukan meditasi terakhirnya hingga mencapai moksa dan menghilang tanpa jejak. Hingga kini, air terjun tertinggi di Jawa ini tetap berdiri kokoh menjaga rahasia besar tentang kepergian sang pahlawan besar. Sebuah pengingat bahwa dedikasi sejati tidak akan pernah luntur, walau raga telah lama menyatu dengan alam semesta.